Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Opa. Opa. Sehat-sehat bangki? Alhamdulillah. Sehat itu penting, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Nabitta, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Hei jamaahna Masjid Babur Rahmah, Masolo. Pakkeguna memenni limae sewa-sewa sebelum datangnya lima sewa-sewa. Salah satunya apa? Makkedai Nabitta, "Wa sihhataka qabla saqamika." Pakkeguna memenni sehatmu ri wettunna de'pa mumalasa, naseng Nabitta. Makanya ri wettutta sehat, Pak Ibu, gaspol memenni. Ri wettutta sehat lo memenni ki mattaksiah. Engka siddi wettu matu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, bali bolata na mattaksiah. De'na tolle jokkae, magi malasani. Ri wettutta sehat, Pak Ibu, lo memenni ki mabbarajama ko masigitae. Engka siddi wettu matu, Pak Ibu, yangkalinga mani pabbangnge. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nappa niobbi si anae nasangona. Mudah-mudahan ro sehat kana melo kalau mabbarajama sioko masigi. Siapa? Ri wettutta sehat, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, pake memanni otota, motorota. Iya. Iya, ko loki mabbarajama, pakeni tu motorota aja na tuli sepeda pokka-pokka mita bawa lo masigi. Tapake memanni motorota, pa engka siddi wettu matu Puang tabe. Namu arunna motoro e de tona tamelo mangkalinga. Oninna lagi motoro e de na tamelo mangkalinga nasamagi malasani. Ipuramma na, una tu motoromu. De na yulle mangkalinga, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Makanya ri wettutta masehat, Pak, pake memanni motorota lo massempajang. Iya. Suro-suro malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, Pak Ibu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko melo pahangi amateangnge, ajaki takkutanangi ko sanroe. Pa engka toji tu tau namu amateanna nasanro atto. De to gaga ko masolo. Oh, alhamdulillah. Loi napudang sanro nasa sanro. Kira-kira mangapa mitu yaku? Kira-kira njo topa tu ku melo mate. Tapakkada sanro yaku lagi de topa je kuse. Iya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, iya ko to melo curita iya amateangnge tabukkai Korangnge. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia, kata Allah, engka na batas pura kualengngi. Iya. Jadi, idi engkae maneng hadir, Pak, engka maneng natu batasta. Cuman jomo nadisseng makkada appanna, kapan, di mana, apa penyebabnya, mancaji rahasiana Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, tapi iya tu tau amateangnge, Pak Ibu, yang namanya kematian itu de namakkita tau malasa. Iya. Tania tu tau malasae mate, iyaro amateangnge de namakkita tomatoa, tania to tomatoae mate, Pak Ibu. Iya. Bennengngi to malasae mate. Mate manenni to ku rumah sakit. Iya, tapi tania, Pak. Tania tomatoae mate. Bennengngi tomatoae mate. Oh iya. Iya, kusappai tomatoae. Iya. Tania tomatoae mate, Pak, tania, Bunda, tania. Tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza jaa ajaluhum," iya ko nadapini batas pura kupattantua ko naseng Puang Allah Ta'ala, "la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamundur. Iyanae naola ana'ta e. Almarhumah Sumriati. Nadapini batasna pura elengi ko Puang Allah Ta'ala, sehingga namu pekogi batena mappoji tomatoanna. Iya, kenre tomatoanna. Oh, yase. Namu pekogi napojinna kasi anakna, tidak akan mampu mengcancel daripada keinginan Allah Subhanahu. De nulle malangi. Iya. Ko nadapini ajjalangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, engka tu melo upalettukang, iya. Tabe, rahasia iya. Aja tapopo ya. Okko tomi masolo kupau ya, gaga. Tapi engka tu amalan pakkasiwiang, insyaallah, iyana pakkasiwiangnge mi mampu menunda kematian. Iya. O Besti. O Besti. Insyaallah, iyana amalangnge mi mampu menunda kematian. Ustaz, sadar mokko gaji itu. De gaji pale na baru-baru moji tu petapa we. Walikulli ummatin ajalun. Semua manusia sudah ada batas yang ditentukan oleh Allah. Fa iza jaa ajaluhum. Iya ko nadapini ajalanna, nadapini batasna, de naweddingi pamaju, de to pada naweddingi pamunduru. Mapa si nangka makotu? Kan mako kira, Pak? Mako kira de? Mapa si nangka makotu? Maka rangka amalan pakkasiwiang, insyaallah mampu menunda kematian. Tangkalinga, Bunda. Tangkalinga. Engka siddi wettu Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenal Nabi Ibrahim? Ibu, kenal Nabi Ibrahim? Kenal di mana ki? La sotta. Engka tu tau pura kutanai okko Cempa. Kada ka kenal Firaun, nasang kenal, Ustaz. Kada kau melo karrewa masiga iya. Ka keluargana Firaun. Iya. Tapi iya ko Abu Bakar Siddiq kenal? Tahu, Bunda, tahu. Iya. Iya. Akkada kenal, Ustaz. Tania Abu Bakar Siddiq tuu. Pak Abu mi tuu. Iya, makkada kenal di mana, nasang kenal di mall, makkada, aja maccarita mall. Engka kenangakku iya ko mall, Besti. Iya, loka mall, tapi paimeng, loka mall, masya Allah, mita mana tomatoa, matoani. 70 ni taung umuruna. Macoa ladde'ni, boy, setia mopi okko benena, Besti, masya Allah. Napake mopi benena. Biasa mau kita pake beneta, Bu? Pakai? Oh, iya, iya. Pada tako macet-macet itu. Tama ka okko mall, mita mana tomatoa napake mopi bainena, makkada ka, ceh, ceh, ceh. Bahaya tote tomatoa. Setia mopi. Wacciori ni makkada ka, "Halo, halo, Pak. Mapa na, apa resepna sampai setia ki okko ibu e makotu?" Nasang setia aga makkada ka, "Apa mula je tu saliweng tapake ibu e lettu ma okko ewe." Nasang we tania setia te. Makkada apa ai sangat tania setia na tapake je tu bene ta lettu okko ewe. Nasang iya mi nasang kupake e nasaba apa na pa na ulappasangi maka ega balancana. Wah. Tau sekke. Oh, Besti. De'to gaga urane sekke ko masolo? Millau tulung iya ko engka urane sekke ko masolo, Bunda, tapi aja taparakai. Tapi millau dampeng waraja po. Iya ko engka urane masekke ko masolo, millau tulung aja taparakai. Diapa, Sas? Bawa ko tu jembatanna la sape. Iya ko nadapi ni tangana sokkanni no. De'gaga guna-gunana tu urane sekke, Pak, tabe, Pak, de. Bahkan iya tu urane sekke, Pak, salah satu penyebabnya disiksa di alam kuburnya. Iya, engka siddi wettu, Pak, jokka-jokka Nabitta siwa sahabae, makkedai Nabitta, "Eh, sahaba, engka tu kiburu yolomu, penghuni kubur itu disiksa oleh Allah." Makkedai sahabae, "Mapa nangka ya Rasulullah?" "Iya, urane tu ise'na tu kiburu e." "Mapa nasessa ya Rasulullah?" "Iyana tu urane salah satu penyebabnya disiksa dalam kubur," kata baginda Rasulullah, "karena dia kikir terhadap anak dan istrinya." Apa e? Oh, Pak. Tang, engka memang toje urane, Bunda, di. Iya pa nama nalengi di benena ko makkibue proposal. De? Iya. Tajammu itu matu. Jadi tawe-tawe pade. Apa? Apa? Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur karena dia kikir terhadap anak dan istri. Iya. Hati-hati, Pak. Iya. Tapi ternyata itu urane sekke, Pak, tadi makkeda makkorko mani nangka. Pada zaman Rasulullah, pale engka memang na tu urane sekke. Iya. Iyaro Hindung, Abu Sufyan asenna lakkainna. Nangoloangngi okko Nabitta. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi, "Waalaikumsalam." "Ndung, tamako." "Magi, Ndung?" "Ya Rasulullah, meloka je makkutana. Wedding ga je yala duina lakkai namu de' nipudang?" Tabe, tabe, tabe. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Makkutanai bainena Abu Sufyan okko Nabitta, Hindung sanganna. "Ya Rasul, wedding ga yala duina lakkai namu de' nipudang?" Apa kata baginda Rasulullah? "Wedding. Tapi aja tala manengngi, Besti. Iya ko tamani WC-we, kamar mandie, lo nakiccoro-coro i dompe'na. Iya ko engka 1 juta, alamui 100.000." Magai? Tangkalinga tu, Pak. Iya ko masalah doi tu makkunrai pa na de' metto na melo kinapatuo. Iya, to. Jadi wajar memang ko subbuangi, Besti. De' kana kuapa? De' kana kuapa? Alamui pale 200.000 langoa. Jadi ako engka duina 1 juta, alamui 200.000, matterruki loko pasa Benteng. Alliangi bale, Besti, bale baronang, bale cepa, bale katamba, bakar rica-rica, hidangkan di meja makan. Iya ko engkani lisu la sekke mappaloi-loi. Sayang, loppea. Ah, pudanni, Besti, nakkeda, "Eh, sayang, onnangnge mopa ele pole naktu pasa Benteng melliangi bale, engkani tiase'na mejang." Loli nabukka. Woi. Beppa cokla. Ya, sambungan nama-nama jero. Loli nabukka makkeda, "Woi, kanja paja balemu, sayangnge." Pudanni, Besti, makkeda makanja memang tu kudu ikocci. Ya, suro ko sekke. Bale. Iya. Iya. Ternyata itu urane sekke, Pak. Riolo pana riolo engka memang urane sekke, Pak. Iya, nari mana? Iya. Ini pada, iya. Abu Sufyan Hasan. Masya Allah. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi engka seddi wettu Nabi Ibrahim tudang-tudang okko bolana. Iya. Takko engka maneng tau makkatto pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Makkeda Nabi Ibrahim, "Eh, tamako, Nak." Ternyata yang hadir di depan pintunya adalah seorang pemuda kallolo, Pak. Masya Allah. Makkeda Nabi Ibrahim, "Tudakki, Nak." "Tudang niro lapong kallolo, aga katamu tu?" Makkoro jalan ceritana ro. "Aga katamu, Nak?" Makkeda iro kallolo, "Ya Nabiullah Ibrahim, insya Allah baja tette asera, meloka kasi botting." "Oh, melo ikawing. Kupuminasaki ya Nabiullah Ibrahim, hadirki baja kasi tette asera." Makkeda Ibrahim, "Oh iya, Nak, lisunako, lisunako." Lisuni ro kallolo. 10 menit kemudian, engka sita makkatto pintu. "Assalamualaikum." Makkeda Nabi Ibrahim, "Nai tu?" "Nasanga iyaku." "Iyaku inai?" Loi nabukka pintunna Nabi Ibrahim. Oh, ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikal maut. Tapi Pak Ibu, siddi siagguruang makkeda, semua nabi dan rasul Allah massahaba sibawa malakal maut. Termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wedding mabbicara sibawa malakal maut. Iya. Makkedai malakal maut, "Eh, Ibu Ibrahim." Baik itu ko Ibrahim asenna tauwe, ko massahabani, ko tania Iba, yobbikeng Ibora. Kamu kenapa, Dek? Iba. Ni to massahaba je. Niga onnang ero kallolo engka ko bolamu? Makkeda, "Ah, okko tu he masolo siddi." Mangapai? Melo ibotti baja tette asera. Apa kata malakal maut? Iba, iya nalleppakka okko bolamu. Iyaro umuru'na kalloloe de'na nadapi baja tette asera. Tette arua matu kawenniwi, musti ucabu nyawana, naseng malakal maut. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aja mutakkaboro," apa yaseng ji takkaboro na jama-jamakku je? Ite, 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 ite. Engkani asenna. Makkoro jalan ceritana ro. Itai. Semua hamba Allah yang ingin dicabut nyawanya oleh malakal maut, engka manenni okko pala limanna malakal maut, engkani catatanna, tette arua, tette asera, tette 10. Iya. Makkeda Nabi Ibrahim. Jadi nasai, "Ibrahim, iya miro leppang appudangi, melo kallisu, engka tugas nalenga Puang Allah Taala, labe'ni malakal maut." Beberapa puluh tahun kemudian, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, tadi aja beberapa puluh tahun. Natajeng mani tette arua Nabi Ibrahim. Natajeng tette arua wenninna, weh, degaga beritana. Natajeng tette 12, weh, depi gaga beritana. Natajeng ele, depi gaga beritana. Tette arua engka sita makkatto pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pau. Pada je seddiko malakal maut sipolero. Nabukkai betul yang hadir. Makkada memang ni Nabi Ibrahim, "Iya iko malakal maut. Muballeisi." Makkada, "Ako tu melo ko cabu nyawana tette arua wennie, nadipa jero mate. Tua mopi." Apa kata malakal maut? "Ibe, iya naleppa sika okko bolamu pudakko silessureng." Iya. Ri wettunna melo kaccabu nyawana ro kalloloe wennie tette arua, natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Apa kata Allah, "Malakal maut, jangan engkau cabut nyawanya pemuda itu, saya tunda 70 tahun yang akan datang," kata Allah. Masya Allah. Ayo, Bu. 70 tahun ditunda oleh Allah. Makanya Nabi Ibrahim, "Malakal maut, aga memang napigau?" Ri wettunna pale lisu pole okko bolana Nabi Ibrahim, leppangi okko Masjid Babur Rahmah masolo massidakka, jalan ceritana te, jalan ceritana te. Leppangi okko Masjid Babur Rahmah massidakka. Inilah sampai ditunda kematiannya oleh Allah. Jadi wedding jaji, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, pura maneng menre ana asetta okko limanna malakal maut, tapi Puang, wedding jaji Puang, purani menre Puang, Puang Umar, wedding jaji. Pura manenni menre asetta okko limanna malakal maut, Puang. Tapi natunda Puang Allah Ta'ala. Malaka, dau mo jolo muala tu nyawana tu, anu tu, Pu Imang. Itu jalan ceritana, jalan ceritana te. Iya. Dau mo jolo muala tu nyawana tu Pu Umar tu. De, Umar de. Makkeda malaikat, "Mapa nengka, Puang?" "Iya, tundai." Makkeda malaikat, "Siaga tau, Puang?" "Tundai 2 taung." Na 2000 toni je itu. Ah, makanya tawe, tawe pae, tawe pae. Iya. Iya. 70 taung. Na 2000 mi napatamba, 2000. Tuli melo to maitta na 2000 mi napatamba. Tawe, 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 pade. Iya tona je ko mabbicara ki masalah sidekka, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Mapero ko to melo lo masigi tuli piliru di kemena bicu, betul? Betul, Pak? Betul, Besi? Iya. Engka seddi biccu ipilesi kaminang majai tappane makaluju. Kan makoro. Dui bonya. Betul ini. Mapero, Pak? Tak atau detto gaga ko masolo? Ya. Degaga? Tabe melo kattesi. Kira-kira ko engka duita 70 sebbu dua lampa, 70.000, Pak, dua lampa duita, 50 sibawa 20 sebbu. Lalo celengangnge ko elota, kira-kira dui kega ta pertama, Pak? Eh? Aga? Iya, 20. Yo, dui siaga ta pertama? Jujur bawang ni. 20 ya, Ustaz. Mancaji duita 80 sebbu tellu lampa, 80.000, 50, 20, 10. Kira-kira ko lalo celengangnge dui kega ta pertama? Cocok itu. 10 ya, Ustaz. Iya, coba. Mancaji duita 85 sebbu, 85.000, Pak. 50, 20, 10, 5 sebbu. Hah? Depa ko makkutana maka 5 sebbu. Mancaji duita 87 lima lampa, 87.000, 50, 20, 10, 5 cabbu, 2 cabbu. Kira-kira ko lalo celengangnge, Pak, dui kega ta pertama? Monri, dui kega ta pertama? Eh? Dui kega ta pertama? 20? Ah, ada cabbu. Ini benar. Aduh. 2 cabbu, ya, Ustaz. Nasaba iya ko 50 melo ipatama, Ustaz, mapotta pakitai lisu. Ite, ai, mangapa? Salalai. Isure lo makkamaja listrik ko benena. Opa, wajai listrik iya esso Juma'i ro tu, esso Juma'i. Wajai listrik icabu itu, ko pura sempajang tu na de muwaja icabu. Makkeda lakkainna alani pale mai dimu sayang. Masya Allah. Iya lenggi dui ko benena, waja ya sebelum Juma. Lo yo ko kantor PLN, makkeda pelayanna kantor PLN, pura siseppi Juma, Pak. Oh, icabu iga matu? De, de na cabu. Ya moje matu layani kitu. Lo jolo majjuma. Sementara makkatobba tauwe lari celengang. Nangkalingai paccaramae makkada sedekah yang paling utama, ikoti kantongnge rampu dui enjona dikitai. Cuki, cuki, cuki. Pura majjuma tauwe, naparessa kantonna naseng, matemi. Pakkamaja listrik, te. 100 sabbu napata. Naseng iya, naseng ko lisu ka bola iye micai inaseng macangnge. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Tapahamoro? Iya, naseng ko lisu ka micai macangnge. Makkuani tu kutuli tanannaki bapak e, itu nangga macangngi. Ita, ita. Jalan satu-satunya musti natajengngi Pu Imang bukka iro celengangnge, massumpajang sunna mataru. Allahu. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Makkeda Pu Imang, melo ke je sapi dui, tau e mesti massempajang-sempajang. Pura nabukka celengangnge Pu Imang, nadeperi Pu Imang. Magaki meloki ga sapi dui, nasede. Pakkamaja listrik. Iya naseng ko lisu ka Pak Imam, we, micai kasi macangnge. Makkeda Pu Imang, tasappani masiga duita. Lo nakimpaja listrik, nauno gammaki macangnge. Masya Allah. Perkara sedekah, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Itulah sehingga kata Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala, tabehe, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, jamaahna masih masolo, assidekka memeng nako, angimpa memeng nako." Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, tau massidekkai lagi masessakale, apalagi tau sek. Tapi, pakolingi, tau massidekkai lagi masessakale, tau massidekkai lagi masessakale, apalagi tau. Tabe, tabe, tabe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, we, muobbika tu matu iya konnona ko caliro'na kiburue, ikala kau sudah meninggal dunia, lalu kemudian engkau sudah dimakamkan, dikuburkan, okkona ko tu naseng Puang Allah Ta'ala muillauna muobbina. Fayaqulu Rabbi, fayaqulu Rabbi, ya Allah, laula akhartani ila ajalin qarib. Patuoka Puang sinampa'mu. Hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Makkeda malaikat, meloko maga? Fa asaddaq, nappaka melo massidekka okko masigiku Babur Rahma Masolo. Makkeda malaika'e, "Laumo, mati moko. Pertanggungjawabkanlah apa yang engkau pernah lakukan waktu di dunia," kata malaikat. Eh, malaikat, pulang Puang Allah Ta'ala, nappaka melo lisu balui galukku, nappaka melo lisu balui daraku, meloka massidekkangngi. Malaika, nappaka melo lisu balu ulawekku. Makkeda malaikae, aja namulisu balu ulawemmu, purani nabalu lakkaimmu. Nale modala, Besti, nale modala. Iya. Eh, salaki tu, tania modala bene. Salaki, Besti. Modala usaha, Besti. Iyanaro wassele'na usahae, nabbeneangngi. Supaya makanja-kanja pappineddita mangkalingai ceramae. Kakko makkadaka nalai modala abbeneang, kan tersinggungi Bunda. Iya poko kadaka nalai modala usaha. Wasselena usahae, nabbiniangi. Kan makanja, tangkalinga. Ta? Iperhalus iro. Oh, Ibu. Pak Besti, kira-kira itu matu lawatta bunda ko mate kini ga bela pake. Cocok ya. Nale modala Besti. Jadi makkedai Puang Allah Ta'ala, hehe, assidekka memang nakko nasaba engkau akan memanggilku, kata Allah, ketika engkau sudah meninggal dunia. Mompoi pakkutanae, Pak Ibu, magero to matewe naillau yokko Puang Allah Ta'ala, ipalisu tuo cinampa melo massidekka. Nasaba pahala pertama yang Allah perlihatkan nanti ketika kita sudah berada di alam kubur, pahala pertama yang Allah perlihatkan adalah appalanna sidekkae. Nappa naki masassakkale okko Puang Allah Ta'ala, "We Puang, we. Ega pakaje pale appalanna di bonyoi Puang, we." Magi jero biasa tania di 100 sabbu ku pertama Puang. Palisu ka Puang, nappa ka melo lo bantu kasi ero sammengnge masigie. Akkeda Puang Allah Ta'ala, jomo. Mati mako. Apa? Makanya tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sebelum penyesalan itu datang, maka mari bersedekah, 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 bersedekah. Iya. Ya, ko loki masigi, tabe, tapaenre-enre i. Iya. Kalau selama ini ta 2000 tapatama, tapaenre i, 3000. Iya, tambai 1000. Iya. Tattamba mato sanganna tu. Iya deh. Iya. Tabe, insya Allah sedekah itu mampu menunda kematian. Iya. Jadi wedding jaji bunda tabe he. Apa tama siki onnangi wettunna issa 2000. Weh, natunda si Puang Allah Ta'ala mateang. Digata musseng, Pak Ibu, sini nyaman diulahkan Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah." Tidak akan meninggal seseorang, kata Allah, kecuali atas izinku, naseng Puang Allah Ta'ala. Namu nadapi ni batasna, namu nadapi ni ajjalenna, naseng Puang Allah Ta'ala. Iya, ko de'pa kumelo, juga tidak akan terjadi. Itulah sehingga makkeda itu panritata, salah satu amalan itu insya Allah yang mampu menunda kematian salah satunya adalah sedekah. Iya. We, nangkalingai paccaramae. Naseng iya tu sidekkae tania makkeda dui bawang. Namu je tu cawa-cawa mi sidekka mato cocosa. Sedekahmu terhadap saudaramu itu adalah, senyummu terhadap saudaramu itu adalah sedekah. Weh, loi masigi e. De na namelo bawa dui. Assala lalo celengangnge. Iya, rasawalie no. La sekke. Tau malasa. Ri sesena tau de gagae cocok. Tapi kita, tapi kemana mau duit? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe. Selanjutnya, alena almarhumah Sumriati, Pak Ibu. Tabe. Alena almarhumah Sumriati meninggal di umur yang masih muda. Nappai 43 taung umuruna, de'? Betul? 45 taung. Makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummakku itu antara 60 dan 70 tahun, okkomi rupae. 60, 70 tahun, makkedai Nabitta, "Iya ko engkani umuru'ta nadapini 60 taung, itajeng mani oto passangkingnge pole." Oh, Pak. Oh, Pak. Iya ko 60 taung umuru'ta tabe Puangnge, itajeng mani oto passangkingnge pole. Nasaba iya ko 60 taung umuru'ta sampai 70 tahun, benneng yaseki bobo, sangking-sangkinganna nakitu naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pirami umuru'ta, Puang? Iye? 65. 65. Oh, sangking-sangkinganna. Iya. Kalaupun ada yang 70 tahun, makkedai Nabitta, di atas dari 70 tahun itu bonus ni tialengi ko Puang Allah Ta'ala. Intinya amatiatta idi pae 60, tapi tabe aja tatajengi aleta lettu 60 tahun. Engka anakta he. Wajar ketika kata baginda Rasulullah, "Kafa bil mauti wa'iza." He, jamaahna masolo, kita itu ya no, Sumriati. Depa nadapi umuruna 60 taung. Nalani taro-tarona Puang Allah Ta'ala. Jadi, jangan sampai tabe bundae nappa 40 taung umurutta ni, kayak depa mabela mopi. Degaga, 45 tahun. Iya. Apalagi akko ennenni pulona taung umuruta, pawe, pakanjaki mani. Akko ennenni pulona taung umuruta, nanjopa ta massempajang. Oh, Pak. Oh, Pak. Nanti mana kiji? Oh, Pak. Ennenni pulona taung umuruta, nanjopa ta massempajang, jopa ta mabbarajama ko masigi, apa tu tatajang? Aga melo tatajang? Oto pasang. Masukna passadia ni aleta. Pasara ladda mana kuita. Tabe pae. Oh, Besti. Oh, Besti. Ennenni pulona taung umuruta, Bunda, na de mopa to sadar, aga tatajang. Hah? Oto cangging. Ennenni pulona taung umuruna joge-joge mopi kuang kalettu, pappisauni. Hah, magai? Hah? Tabe, Besti. Mapparengarang Besti, Dek, Dek. Iya, ko ennenni pulona taung umuruta, Bunda, we. Namelo mopi kido pada na begi, wi. Pappisauni. Iya, ko engka elektong engka, caya-caya lite. Olo, iyana tu isillo dak muparakai. Iya. Cappuni sinna tuli mele titi di. Sawer di. Uang merah, uang merah. Kan iya lemme joge'na ro. Kelonna, uang merah, uang merah, uang merah. Masya, pappisauni Bunda, Dek. Iya. 40 tahun umurta, Bunda, aya pammulani pappisauni. Iya, Dek. Pappisauni, Bunda. Pakanjaki mani paringerangnge. Aja tatajeng 60 taung umur, 40, alenni appoe, appo, ikona. Tai mapparingerang mai, Bunda. Ustaz, iya cia ji tai majoge, de na cia, Bunda, de na cia majoge. Iya. De na cia majoge, cuma memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang bukan muhrim, dosa loppo sanganna tu. Memperlihatkan kemolekan tubuh di depan yang, dosa loppo tu. Jadi, Ustaz, ya ko to melo joge, kenroki melo joge, Ustaz. Hei, Besti, berjoget lele di depan suami. Ayo, Bu. Iya ko meloki joge, Bunda, berjogetlah di depan suami. Gonciwi pallae, gonci pintue, gonci kamarae, jungkir balik. Masa? Iya tu. Tahu, tahu, tahu. Dia je paling biasa kena parengerangi gurutta, Bunda. Iya. Senam yang islami, olahraga yang islami, de apo idi, Pak. Purani. Dengan gua, Pak. Seksi lah dia, Bunda. Iya. Dia kerja na cocok, masalahnya pakai jilbab ki, pakai sarung ki, dia na cocok. Atau harus pakai yang ketat? Oh, rempongi? Iya, tanya madosa ke masih. Masya Allah. Iya, pa na makanja ko ketai je. Iya. Nappa tasolangi toi je idi, idi urane masolang toki. Iya. Iya, ko engka ki okko tu mappake baju ketat de, nairitaki barang bagus. Nasa-nasa telati pade. Ita madosa, de nairita wae. Eko melo tutu matae, talleppoki. Ini tabe Bunda, idi mani Bunda. De. Iya. Sesuai, ya sadar diri ki. De apa, Pak? Solara'na ana'na napake. Pikogi carana tangang pita maneng agagae. Lengko-lengkona. Solara training SD napake indo'na. De masukna kan ketat ladde jero Bunda. Masa sekarang anunna je kapang anakna napake. Jadi tidak dilarang bergoyang, Bunda, tapi bergoyanglah di depan suami. Puaskan suami, Bunda. Iya. Bahagiakan suamita, Bunda, puaskan matanya. Ibu, Ibu, rahasianya laki-laki itu ada di mata. Iya ko tapapuasni tu matanna, de'na tu nakakita-kita uranewe, de'na. Puaskan. Protes ni. Apa bulan ni? Apa? Ai, Dek. Oi, Bu. Magi ro uranewe napoji minung kopi ko warkope? Magi napoji wiro uranewe ko tu warkope tudang-tudang maka itta sikaca biccu mi tapi bota 5 jang. De' pada? Magi ro? Pelayanannya seksi, Besti. Pelayanannya bagus, de' sina seksi, tapi pelayanannya luar biasa. Pak, mau minum apa? Masya Allah. Kopi, kopinya yang panas atau yang dingin, Pak? Panas. Kopi panasnya yang manis atau yang pahit? Pahit. Kopi pahitnya, Pak, dipakai susu atau pakai susu? Susunya, Pak, dicampur atau dipegang sendiri? Maksudnya, paripannai. Paripannai. Paripannai, idi tona katanniwi, idi tona campurui, makkoro maksudna ro. Ayo, kita salah paham. Maksudnya, iyaro susue icampurukaki atau idi tona ga? Takatanniwi, maksudna takatanniwi, idi tona garui. Makkoro maksudna ro. Apa sih? Ya, apa sih tak boleh? Ini. Tapi mana lo? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. De' ka je tolle pakkoro ko bapak ero ko lettu bola, de' ka tolle pakkoro. De' apa je idi. Padahal ciri-cirinya wanita yang salehah, Bunda, tabe. Upakkattaka ki jolo iye. Ciri-ciri wanita yang salehah, iza nazara alaiha sarrathu. Apabila dipandang wajahnya oleh suaminya, maka suaminya merasa senang, tenang. Tabe, Bunda, kira-kira ko engka masalahna lakketta saliweng, lisu le bolata nita tappata, lennye'i ka masalahna, yarega tattambai ka masalahna? Tattambami, Besti. Aga toje namai ga parillawammu je. De'pa to tudang matu. Bela kenro sigi, Pak. Mapa de' gaga nuku. Mapa. Makanya wajar idi uranewe de' namatennaki okko bolae. Pada sisaki je jassae je itu e. Nakala-kalaki polisi e, penyidik e. De' kan ko apa? Apa? Ai, pada ji tako mitau mana tu je ko ini apa? Baik. Melo ibantu na. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tette 9-ni, Ibu. Ya? Tette 9-ni, Pak, ya? Pakoni ro, memang? Pakoni ro? Oh, tambah cedde. Aga? Jadi tabe to lisu si maringarra lo are mateangnge. Dek. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aina ma takunu yudrikkumul maut. Makkeda Puang Allah Ta'ala, hei, Kenroko melo lao, naseng Puang Allah Ta'ala, yudrikumul maut. Kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Makanya kematian bukan untuk ditakuti, tapi kematian itu untuk disi... Hei. Kematian bukan untuk ditakuti, tapi untuk disiapkan, besti. Hadir datang duduk kita di tempat ini, Pak, tabe, tidak sia-sia di hadapan Allah. Apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Nigi-nigi tau pajokkai ajena ri siddi onrong. Niana melo ilo maringkalinga nasea agama, niana melo ilo sipulu-pulu maringkalinga tasia. Sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Maka langkah kakinya itulah yang memudahkan dia masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu, Pak. Tidak ada yang sia-sia di hadapan Allah. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niana melo ilo matasia, niana melo ilo maringkalinga nasea agama, appalanna tuda-tudanna ummaku itu, naseng Nabitta, padai appalanna ko massempajang sunna 1000 rakaanna. Masya Allah. Itu, Pak. Ibu. Pernah massempajang sunna 1000 rakaanna? Apa? Purana ki massempajang sunna 1000 rakaanna? Iya, pura, pura ni. Opa, purana ki massempajang sunna 1000 rakaanna, Pong? Qabliyah ba'diyah lagi, Pak, de. Sebelum dan sesudah sholat fardu saja, namaka watang pigau. Engka memang toje, Pak, barajama, napangolo yolo memang toni sandala'na. Iya. Assalamualaikum, ilo tau imang. Assalamualaikum warahmatullah. Kiki ni pintu, ki, madei. Itu kapang gaga ko. Ah, alhamdulillah. Engka memang toje jamaah, pada memang toje ko engka kompor gas yawana buri'na je. Top, allupakana. Onro-onro mokki jolo je, macikkiri. Iya. Engka to tau, iya, sala nangka naitai kadere sipulu-pulu naseng matasia si. Iya, engka to itu. Iyo, bini ko benena opa. Talo matasia. Mboi di anu, di bolane anu Sumriati. Mate tu kasi di mele matasia. Ai, iko nalloma. Makkeda benena tellona, ai iko nallo. Iya le moji tu tuli napau tu ustaz itu. Matasia. Iya ko tania suruga neraka, iya lemmi tu napau tu. Lo nako. Iya lemmi tu tapputa-putara itu. Masya Allah. Makkeda benena tellona je. Ai, asal ngamoka ko ustaz e. Makkeda benena sipuji ko. Ustaz Besti. Ustaz Besti iri. Weh, pudang itu Ustaz Besti tu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Siddi mi aya'na tu ko matasia tu ustaz e. De? Kullu nafsin za'iqatul. Tapala mana te tu aya. Wanni-wanni tangkalinga. Ipakkoli-kolingeng ki tu lagi namalilu ki. Sodding. Tabe, de to kaiseng sodding. Oh, mate ni. Ipakkoli-kolingeng ki tu lagi namalilu ki, apalagi ako de. Na iyaro agama ipakkoli-koli memang pa. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh? De nagata mate itu. Nabi Nuh alaihi salam maserara tu na tau madakwa pai. Agaro? Sinru. Apa nangka tak ada sinru? Oh, selangi. Nabi Nuh aserara tu na tau madakwa pai. Siddi mi judulna. La ilaha illallah. He kaumku, aja musompai saliwenna Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah wa la tusyrik billah. Aja musompai saliwenna Puang Allah Ta'ala. Aja to mappadua Puang Allah Ta'ala. La, aserara tu na tau pai. Siaga mi tau macio? Kurang lebih mi 90 tau. Itu artinya setiap 10 tau mesa mi tau tau macio. Jadi masussa itu maringkalingai ceramah agama, Pak. Susah. Iyaro tu ampai itu panritata makkeda, iya tu maringkalingai ceramah agama pada nanrewe. Iya ko engka tau de namanre nanre berarti tau malasa tu. Nasamagi, iya tu ceramah agama pada nanrewe. Iya ko engka tau najinna nanre, tau malasa itu. Engka tau najinna nanre ko masolo? Ya? Ah. Iya ko engka tau najinna nanre malasa mi tu. Na iyaro ceramah agamae pada nanrewe. Ya berarti iya ko engka tau najinna ceramah. To malasa tu. Nangkalinga pengumuman, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Baja ko pura massempajang Isya, tolo maringkalinga tasiah. Tasiah si. Ah, to malasa mi te. Atau loi masigie, naita yang kau tetap parkir makalelen. Paccarama si. Ah, to malasa te. Batai, parellu ki mabbura-bura, istighfar ki. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapi, sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita, maka mari kita mempersiapkan diri kita. Mari mempersiapkan diri kita untuk menuju kematian. Mudah-mudahan insya Allah, Pak. Iya. Mudah-mudahan insya Allah nassabakiwi tuda-tudatta iwenniwe ri wettunna engka malakal maut melo cabu nyawata, kita ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Kita mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Kanja apa, apa? Ih. Makanya makkeda Nabitta, setiap sujud terakhirta di rakaat keduata, yarega setiap sujud terakhirta di setiap engka melaksanakan sholat sunnah, makkotoparo sempajang parellu, jangan pernah lupa bermohon kepada Allah, "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Iyanae siddie paddoangeng bundai, aja ki nangka tallupaiwi, Pak. "Allahumma inni as'aluka husnul khatimah." Mudah-mudahan kita semua ini, Pak, meninggal dalam keadaan baik di hadapan Allah. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenang kena sinjai, Pak, Ibu. Masya Allah. Iyobbi makkatobba ko Andi Patarani, Andi Patarani Makassar. Engka tu masigi, Pak, maloppo ulunna, HM Asyik. Iya, engka mopi makkokkoe maloppo mopi ulunna. Ah, mimbarna anunna. Iya. Masjid HM Asyik Andi Patarani Makassar, iundangi makkatobba, pura makkatobba, alena to suro imam. Masya Allah. Di rakaat kedua, di sujud terakhirnya, njo mo nammenre. Makkeda jamaah, bara mate mi nyoku taingi mangatena nanaik-naik, bahasa Mangkasa te. Iya. Nasaba iri, ai, mate ni kapang imangnge, Pak. De na menre. Ternyata lo igongko kasi. Betul, purani cabut nyawana ko malakal maut. Masya Allah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak, meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Weh, satu minggu kemudian, kallolo si mate sujud, Pak, asa Jumat to. Kallolo si mate sujud di tempat yang sama. Masya Allah. Tapi gara-gara male de celengangi massai. Mahai tania mate makanjate. Male de celengangi massai. Sujud matoi ro, Pak, sujud matoi. Sujud matoi, sujud matoi ro, Pak. Ilaleng masigi toi. Tapi matinya mati dalam keadaan su'ul khatimah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak, terhindar dari kematian yang jelek, kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Makkoni ro kapang, Pak, wala siparang-arang aja na makkutana maka ditambai piga to, Dek. Yang jelas melo nappaja, Dek. Iya. Taparessa tu panada, paressa tu panada. Iya. Panada ka, panada? Kang apa mi tu beppa ko tu mattasia besti? Iya ko tania jalangkote panada, iya ko tania panada cantik manis, iya ko tania cantik manis resoles. Iya. Kamu ko? Iya, iya, lo na ustaz. Yang kenang belue. Kang iya tu magampang maneng kira-kira iro belu-belu. Iya. Sikapur gi. Iya, belu peca. Iya, onde-onde biasa to. Iya, lemir. Iya, magampang-gampang. Iya. Taparessa tu panadae besti, iya ko makaddoni tu panadae, makko tu kaddona na bitiku makko kengke. Iya, mabbatu mi te. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah mudah-mudahan kita hadir datang di tempat ini, ina nasabaki pae mati tak mati dalam keadaan husnul khatimah. Marilah kita berdoa.